Arui ngathor hi ithumwui topic li sangkahai, "The Lord is with you, mighty warrior." Rai kapingami nali Prohona ngasomida leiya. Kashuka Vareli seihā sāsa. Reikhamataiya kasā Akhava Vare, phākhamataiya atamna. Arui ngathorla nawui sokhami shānkhui theilāk eina shānkhuilaga, aja zimikshova Proholi khokharum zimikshona. Aja zimikshova Proholi ningkashi masot khami zimikshona. Kala hapta kathar khami eina ngasoda, hapta hili sāvāki yotma saikora Proho mazangakha ina khikha masāthukmana da, Prohowui lukhamashan jalungli mirin shānkhui theilāk eina shānkhuilaga, nawui kathara church li chanrāda khalei nawui naongarā saikora mirinwui vang Proho nali ningshida masotmida lei, nana somilu. Arui Gideonli Proho nana kahāng tui ithum kashinakha machukngarumka, share sāngarumka. Manglā Katharana naraoli shichinmida, nganākida khaleiya manglā saikorawui vang sokhami khangasā, mati kashok ngasākhavai Prohona kasomilu da Jishu Khrista nawui ming singda somi kapona. Amen. Ina khararchan akha hithāda pākhui, shark, khai hi ithumna aquarium, khai yokkhavaiwui box chili ithumna sangkahai atam tharan, box china kari kahak, chiwui athishurda shark hi haksangra da hānga. Shark hi chikathāwui box li sangkahai atam tharan, inch 6 jiakha khapakla makamra. Haksanglaga awui fully matured sākahai sāhaowa da hānga. Kha ngarai kaja khai hi ithumna box li masangla awui pankhavai Varena semmikahaiya samudrali chihokahai atam tharan, 8 feet, awui normal growth 8 feet hi haksangra sangra da hānga. 8 feet akha ithum hi 6 feet makamana, thākha ili chuimeida, 8 feet rāsangki kajina. Box li sanghaiakhava khapakla makamra, but fully matured. Awui mapung kaphāva leira. Kha samudrali sanghai atam tharan 8 feet pākra da hānga. Ina hi pākhui atam tharan, ithumwui Vareshiwui mirin hi reflect sāyanglaga, mashunglāk kachong. Ithum Vareshibing hila kaikhava khapa khamanglaga hili mareisanglu kaja Vareshi leipapama. Kaikhava Varivarana okathuili chihokharāwui kharing purpose chi serve sāda, haklāk kahaiya, pāklāk kahaiya, kateibingwui eina chuimeikharda kharinga ringkachitheiya Vareshila leilāka kaji shānkhui ngasaka. Old Testament wui khararchan pākhayang atam tharan, matailāk eina Judges hi pākhayang atam tharan, Old Testament hili Varivarana Israelnaobing hili awui miyur ngasā ngasakra da kapangkhuilaga, "Hey, nava iwui mi sāra kho," da Varivarana tuingashit sākahaiya, covenant sākahaiya miyurlāka, mahornammi kahaiya. Kha Israelnaobing hina Varivarawui sokhami mashānkhui kahai atam tharan, sokhami mirin mangasāla khon kasem miyur ngasāpapama. Ithumna katonga hi khayang atam tharan, Old Testament li matailāk eina Egypt raopamwui eina Canaanli thānkazang atam tharan, thānzang kahai atam tharan, Joshuana thānzanga. Chieina Joshuana thānkazang atam tharan Israelnaobingli khi ningkhami mikhala jiakha, Canaanli pamda khaleiya mibing hi meomali khorumda khaleiya mibingna. Chieina athumli masakrumpaimara kho, athumli maringrumpaimara kho, katonga athumwui eina kashamshok hailaga separate sāda pamki kajina da ningmida, athumna chi athishurda occupy zangsai. Joshuana ringda leilakha, Israelnaobing hi chingri kahaiya mirinli okthuiya. Kha Joshua thikahai atam tharan, ningkhami saikora hi Mosesna ningmi kahai, Joshuana ningmi kahai katonga malailaga, yur jat kateili ngashik maman, hozang maman, ringrum maman, ngalā ngakhot maman, shakzā maman, athumwui identity compromise sāmamanlaga, athumwui dharmali ngarumthuihaowa. Chieina hili ngarumthui kahai atam tharan, Varivarana awui khonshat tāshunglaga, Varivarali makatheiya miyurbingli, Midianite naobingli, Amalekite naobingli rai rātāngasaklaga, tukchupkhuilaga phatopli sangkahai, athumli narshimli, athumli exile sāngasak kahai khararchan ithumna kachungkha kapā samphanga. Chieina Estherwui thotchan hi pākhayang atam tharan, Varivarali theiakha Varivarana ngatangkhuimi, Varivarawui eina lāzāthui kahai atam tharan Varivarana athumli exile sāngasak, thāda off and on, hithāda khararchan hi samphangda lei. 350 years. Nang? Hi hithāda shokkashi, ngatangmikashi, raopamli thanvākashi, ngatangmikashi, raopamli thanvākashi. Varivarawui sokhami shānkhui atam tharan, Varivarana raopamwui eina ngatangshokmi. Ringphālāda okthuilaga Varivarali malaikahai atam tharan, meomali khorumthui kahai atam tharan, Varivarana hithāda athumli yangkashe pāngli horsangmida kachot kachāng phungngasaka. Chieina 350 years hi athum hithāda chotchānglāk eina okthuirāda lei. Atam atamli ngashei chothaokida athumna ringkhanga atam tharan, Varivarana athumli awunga mamimana, kha judge, wungwungva. Athum hi military raili pingpanglāk kahai. Kala athumli Varivarana kachikathāwui leadership milaga, athumli marānwui lapai milaga, athumli ngatangshok ngasakda lei. Othnielwui eina pāphoklaga marān hi Samson rāshungda pākhayang atam tharan, Judges 15na Israel hithāda thanrāda lei. Judges chapter 6 kharā atam tharan, 6 kharā atam tharan, Gideonwui picture hi rāda lei. Hili, zingkum shini ngakaikashi vang eina Varivarana latluida athumli yangkashibingli rai rātāngasaklaga, Midiannaobingli rai rātāngasaklaga, chotlāk eina athumli okthuingasaka. Midiannaobingna raiyuikhuihaida, athumwui khalei katonga sakhyangmihailaga, athumwui raopamli pamngasaka. Yamzatda khaleibing chili, athumwui thingphunli vāt mavāngasakmana, lingsangkahai, shomsangkahai katonga chi, athumna rālaga, rāhatkhui, mahatkhui khararbing chi, athumna sakhyangmilaga, hithāda rekkhareka. Zingkum shini hithāda kachot kachāng phunglaga chotnākahai atam tharan, athumna Varivarali ngakaowa. Varivarali ngakaowa. Ya Varivara, khalumashanmilu. Israelnaobing chothaira. Nawui miyurbing chothaira da hānga. Athum hi hānghai thāda yangkashibingna kharā atam tharan, mi sor ngasaida rāhaokida, mi sor ngasaida rāhaokida, athumwui khangachee khangacham hāngkhavai maleimana. Kala khaoli ngayāda camel eina athumna rāda khalei, athumna sigui tonglaga, camel tonglaga, athumna shukei thanphunglaga, athumwui lingsangkahaiya agriculture crops bing chi destroy sāmida khalei, athumwui rampānli sākhyangmivai rāda khalei chi, khao locust na chang kharā thāda rāhaida Bible li sanghaida lei. Chi katheihaoda ngachee ngachamnahaokida, athumna kaphung kaphungli yamvālaga, lungchi lungkaili vāngathum pamlaga, kateokha vākasang chi ngayāshong tottot hatkhuilaga, lungchi lungkai chili athumna kachangkhatta mā khangapo, athumna gehu va eina, wheat va eina shichinda leihaokida, sei eina hithāda taklaga, kaphung kachuili taklaga, chili khangkālaga, masina kaphan atam tharan, lanchi katonga chi phanthui ngasaklaga, ahik phanthui ngasakhailaga, hithāda sāhaida hānga. Kha ngachee ngachamhaokida, openly masāpaithukida, chang athum hi lungchi lungkaili kateokha phākhui chi, chang chi chi manage sālaga hithāda leikasā atamna. Chieina khararchan hi pākhayang atam tharan, athumna, ya Varivara ithum chothaira da Varivarali khangakā atam tharan, Varivarana marān akha chi horālaga athumli hithāda hāngmi. Egypt ngaleiwui eina nathumli raopamwui eina ina thanshokmi. Egyptnaobingwui pāng eina ina nathumli khalāmi. Kala nathumli rekrekda khaleibingwui eina ina nathumli ningkhān mirinmi. Kala athumli kashamshok hailaga, yangkashibingli kashamshok hailaga, ina nathumli athumwui pamli chipammi, Canaanli chipammi. Kala ina nathumli hāngi. I Proho Vare kho, I maningla kateili nathum makhorumpaimana kho. Matailāk eina Amorite wui kameonaobing chili nathum makhorumpaimana. Amorite wui kameo hi khikhala jiakha, male fertility, yang, nao leikhavai, nao makhaleibing, nao leikhavai, mayarnao lapai, shanao lapai, hiwui kameo, ithumna Baalda khorumda khalei, athumna khorumda khalei, kala Asherah, Ashtoreth da kameo athumna khaningkalaga shanaowui, nao leikhavaiwui, yang, hikathāwui pot ngapatlāk kahaiya kameoli khokharum chi, chili makhorumpaimana kho chi Varena athumli ningmi. Kha nathumna manganāsangthuwa. Chiwui vang eina, ina nathumli kachot kachāng hi khamina da hāngi. Aruiwui Judge hi pākhayang atam tharan chapter 6 li Gideonwui picture hi rāshungda lei. Gideon hina Judges kaphangāna da hāngda lei. Kala Gideon hina Israelli 40 years ana munga, a hi Abimelech kaho mipā chiwui avāvana, kala aming makasanga, maka mention makasā hangshini, nao hangshiniwui avāvana da ithumna Bible li kapā samphanga. Chieina Gideon hina thangkha lungchi lungkaili ana harvest sākakhuiya bing chi ana hithāda sāmathāda khalei atam tharan Varivarawui kazingrao akha rāi da hānga. Shepshitwuili the angel of the Lord da hānga. Kala ana rālaga khi hāngkhala jiakha, "The Lord is with you, mighty warrior." Kapinga raimi, nali Prohona ngasomida lei. Hili Prohowui kazingrao, Shepshitwuili the angel of the Lord akha shichinda lei, kala khangateili pākhayang atam tharan an angel of the Lord da sangda lei. Kha Gideonli rāsamkaphang pa hi an angel pa maningla the angel pana. Chiwui kakhalat pa hi Proho Varivara amashana kajina. Ithumna azing hili pākatā atam tharan, verse 14 li khi hāngkhala jiakha, "The Lord turned to him and said," kha Prohona ali ngareivāda hānga. Kazingrao chi ara Proho wonlaga, kha Prohona ali ngareivāda hānga. Gideonna chān ngazekda khalei hi kazingraoli maningluimana, kha Proho Varivara amashali chān khangazekna. Chieina ana khi hāngkhala jiakha, nawui yāng pangshap chi alungli na mangā muivālu, kala Israelnaobingli Midianwui pāng eina na vākankhuilu. Ina nali kachihona da hānga. Hi kahāng atam tharan Gideonna ngahānkai, O Proho Vare, ina kathāda vāpairakhala? Iva Israel shangwui ngachaili ngazanmeikap kaja shang chi ishiwui shangna, ishi shimkhurwui ngachaili teomeithui kaja khikha masākhavaiya chi ina. Chieina ina kathāda Midianite naobing chili, sāshap pangshapa, sāshilāk kahaiya miyurbing chili, songsāda raimilida khalei chili, ina kathāda yuikhuipairakhala da, ana Varivarali question sāi. Kha Varivarana ali khi hāngkakhala jiakha, "I will be with you." Ina nali ngasomira. "And you will strike down all the Midianites together." Kala Midian naobingli nana shokthatra. Varivarana ithumli kaho atam tharan, Varivarana ithumli equip sāya, saksāmiya. Varivarana ithumli awui ot mangāwui vang shichinkhavai kaho atam tharan, Varivarava rilāk eina theiping kahaiya Varivarana, alung ayar katheiya Varivarana, iwui alung ayar katheiya Varivarana, iwui sāshap pangshap Varivarana thei. Chiwui vang eina Varivarana kaho atam tharan, na hi darkar sāya kaji machak chi Varivarana ngarumsangmilaga, saksāmilaga, ithumli otpam ot mangā mission chiwui vang kachihona. Ithum mikumo phasā kasāhaoda, Varivarana ot mangā vang ithumli kaho atam tharan, Bible wui eina thuilaga, ya, Isaiah na Jeremiahna, iva naoshinaona, iva maleila mamatuitheimana, mangatarmana. Mosesna, iva leadership quality maleimana, maleila mangatarmana. Chang? Katonga pākhayang atam tharan, excuse after excuse. Kha Varivarana ithumli hithāda kaho atam tharan, Varivarana rimeikapta ithumwui mirin hi empty sāngasakngaiya. Mibingna hāngda khalei chi mashunglāka, iva khikha masākhavaiyana. Davidna, Saulna, iya khangazanana, iya naoshinaona. Ina kathāda awunga sāra khala da hāngda khalei katonga chi mashunglāka. Varivarana chikathāwui humility chi Varivarana ningkachāngna. Chithāda ithumna mirin kharing atam tharan, Khokharamnaowui number 144 li, have you any room for Jesus? Jishu pamkhavai kā leila? Ila akhana kaji atam tharan, Varivarana nali ili masāvaipaimana. Kha khangazana chi ilāka kaji atam tharan, Manglā Katharana ithumli rāzanglaga ithumli strengthen sāmilaga, Varivarana ithumli thangmet awor sangmilaga, awui malung kaping kapang, be of good courage, malung pinglu, malung zanlu, ithumli chikathāwui malung kaping sangmilaga, Varivarana ithumli sāvaimi. Mosesli kakaso atam tharanla Mosesla, ya, Pharaohwui court li ina kathāda vāmatuira khala, iya mararmara da hāngpapammi. Kha Varivarana, ina nali ngasomira, mangacheelu da hānga. Chieina Gideonlila awui khangazan khavāt kachungkha leida, ana Varivarali, ya, mararmara, ngacheeya, Midiannaobingli chithālala, Varivarana, mangacheelu, chihoda khalei chi ina maningmala, mangacheelu. Kala Gideonna test la khanishida sāi. Chithākha Proho Varivara malung mavātmilu, hila chila nana. Varivarana cool sālāk eina ali katonga chitheikahai atam tharan, Gideonna awui kahāng nganai. Kha Varivarana Midiannaobingli mayuikhui ngasakranglakha, hakkhameiya luipamli, ot mangāli Varivarana machihoshokranglakha, Gideonli khi hāngla jiakha, kha nali ina hakkhameiya program li mashichinranglakha, rimeikapta nawui homework lei. Chiva khikhala jiakha, navāna, nawui shimkhurna khaningkahaida khaleiya Baal kameoli khorumda, Ashtorethli khorumlaga khaningkahaida khaleiya meomu saikora chi, Asherahli khorumda khalei katonga chi ngakhunta phalungra, sākazam phalungra, kala chi meina thotda phalungra. Chiwui thili ina nali sāvaira da hānga. Chieina Varivarana ali khi hāngla jiakha, na akhama navāna shungkahaida khaleiya kameoshim chi ngakhunta phalungra. Khiwuivangla jiakha, nawui shimkhurna thānda Prohona ningmikahaiya first and second commandment chiya khikhala jiakha, "You shall have no other gods before me." I maningla kateili makhorumpaimana kaji ningkhami chi nashina sākahaira. Number 2 li, "You shall make no idols." Meomu sākhuilaga makhorumpaimana chi nashi shimkhurna sāda lei. Chiwuivang eina hakkhameiya assignment wui vang, mission wui vang, nali mashichinranglakha na hi sāphalungra. Navāwui Baalli phukhavai hanphut chi ngakhun tekhaolu da kasoi. Ya, iva masārarmara, iva nobody na kajipa china Varivarawui ngasokhami, Varivarawui presence chi feel sākahai atam tharan, shitkasang teolāk sālala masankhui mamānlaga, shitkasang china poksingkhui kahai atam tharan, maphaningsālāk kaja, mamānlāk kaja, khangachee, ngachee kazāra mipā china action oriented sāhaowa. Ana khi hāngla jiakha, ngashinshong maningla ngayāshong. Awui maram leida leira. Awui rao tharā thangkhuilaga ashāvāna khaningkā kahaiya meomali khorumkhavai, Baalli khorumkhavai chi ngakhun tekhaowa. Asherahli khaningkā kahaiya tarung chi ngakhuntāhaowa. Ngakhuntālaga arui sei, tang muka, chi chi taizatlaga chieina ngakhuntā ngasaklaga, ngakhuntā kahaiya Asherahwui pole chi pakru chieina meithot sāngasaklaga, zingkum shini kākahaiya muka chi taizat ngasaklaga, chili Proho Varivara, kharinga Proho Varivarawui hanphut sākā ngasaklaga, chili phuphayā ngasaka. Varivarali, kharinga Varivarali phuphayā ngasaka. Meomu saikora chi ngakhuntā ngasaklaga, ngakhunkhai, ngakhuntek ngasaklaga, hithāda sāngasaka. Hi hi mikumowui ning phaning eina kaphaning atam tharan sārarki kaji maningmana. Khiwuivangkhala jiakha kathi kharingwui question na. Hi mibingna kathei atam tharan, ashāvāna thuikathei atam tharan, kathina bichar sāki kaji action na. Kha Gideonna chithāda ngakhun tekhaowa. Khararchan hi thāda pākhayang atam tharan, iwui ningli thāda khi kasatmikhala jiakha, Gideonwui atamliva Midianite naobing hina rekreklaga, athumli ngachee ngachang masaklaga, mapung kaphā mirin, John 10 wui 10 li hāngkahaiya, the fullness of life. Varivarana ithumli mikahaiya, the fullness of life. Katonga chi sāshimānmiserhailaga, ithumli mapung kaphā mirin ringki kajipa chili lithuiserhailaga sāshimānmiserlaga Midianite naobing hina ngayum tir eina, yarui ashangvali mazangngasakla, kayāng khareili mashokngasakla, lungchi lungchaili, sāyur vāyur thāda, chang yamzatngasaklaga, ngathumzatngasaklaga, ningai khamawui mirinli ringda khalei katonga hi, ina thāda reflect kasā atam tharan, okay, Israelnaobing vangva Midianites hina athumwui vang problem ngasāi. Hina athumwui mirinli sheishu khangasaka, ngachee ngacham khangasaka, athumwui ringkaphā khamathān katonga lithuikahaiya. Hi Midianite naobingna. Aja ithumwui mirinli Midianite naobing hi khikhala kaji atam tharan, phasāwui ringkaphā lumkhalao. Nali Varivarana mikahaiya, ili Varivarana mikahaiya ringkaphā khamathān chingri kahai chi lithuida khalei chi khikhala kaji atam tharan, phasāwui ringkaphā lumkhalao. Phasāwui ringkaphā lumkhalao kaji atam tharan, hili khayā kakāla zangra, khayā kakāli ngahom thikahai, status li, position li, khamang kazāli, yaron ngalāwui pot khangapatli, hikathā hi ngahom thikahai vang eina, hikathā phasāwui ringkaphā lumkhalao eina, ithumli Varivarana khamiya mapung kaphā mirin chi lithuiserhaida, ithumwui relationship la strain sāngasaklaga, preikhaniwui khangashikla kaingasaklaga, chinaongarāwui khamashitla kaingasaklaga, ngasotnaowui khamashitla kaiserngasakhailaga, ithumli aja ningai khamawui mirinli, lungchi lungkaili mapamsālala, namang, party chi kupkahaina namang, imang, shimli kuituklaga ungpamda khalei, yarui ashangvali mazanglengmada, namang imang, ningai khamawui mirinli ringda khalei katonga chi, Israelnaobingli, Midianite naobingna kakasham lirikahaina, ningai khama, ngayum tirkahai mirinli ringkhangasak thāda, aja ithumwui mirinli thāda ringda khalei ithum kachungkha zanglākda lei. Nawui mirinli aja Midianite chi khikhala nana thei, ina thei. Kachikathābing vang ngalānaona ngasāda leira, Midianite hi. Kachikathābing vang mayarnaona sāda leira. Kachikathābing vang sinā lupā lanna. Kachikathābing vang khayā kakāna, publicity na, masot khuikhangaina, khikhala, jealousy na, khikhala, nana ina thei. Aja Varivarana ithumli chi ngararkhavai vang eina, hey, yarona, kapinga yarona, nali Varivarana ngasomida lei. Chi ngararkhavai, chi ngasungkhavai, mangacheealu, nana yuikhuira. Na khisāda ngayum tir eina thāda pamkhala? Ithumli Varivarana ngathingrāda khaleina. Kha Varivarana ithumli chikathāwui assurance misālala, ithum kachungkhana khi hāngkhala jiakha, ya, Midianite naobingli kathāda ina ngararra khala? Gideonna kahāng thāda, ngazanlala ngazanmeikap kaja shang chi ishi shangna. Ishi shimkhur ngachailila teomeikap kaja ina, ina kathāda ngararra khala? Mashunglāka. Aja ithumwuilila excuse khi lei? Varivarana nali ot mangāwui vang sāvaikhavai leiya kaji atam tharan, ithumna khi hāng, cho, nana hiwui kathān sāmilu, hi nana sāmilu kaji atam, ya, ojā iva masātheimara. Iva chiwui leadership wui quality maleimana. Ya, ojā iva ngachee ngachālāka. Iva yaruili manganingtheimana. Yang, iva yaruili khangatei jiakha sāserka. Mi kateoli jiakha sāka. Yaruili rānganinglu jiakha iya masāka. Khangateiva sāserka. Yang, o kaikhana, iva shepshitli mamatuitheimana. Chieina, ya, mi mangāli manganingtheimana. Yang, shepshitli mamatuithei hila, hila problem kha akha ngasāda lei. Ina Serampore College li tamlaga convocation li kasā atam tharan, ithumwui chief guest speaker chi USA wuina unga, Japanese naona, Thailand wui Chiang Mai li pamsāya, Theological College li professor sālaga ana Buffalo Theology kapishoka, Professor Doctor Kosuke Koyama. Kuisam church nao azakli yangkha mamānlākmana. Chieina ana ithumli special class akha convocation masāranglakha khuimi. Chieina ana Vareshiwui mirin, kachi eina haophok khala kaji hi ana haophoka. Pāng eina haophoka da hānga. Hi eina haophoka. Hili yotpi shaoshan eina haophoka da ana explain sāi jida. Kala ana shepshi tui khamatui atam tharan, awui shepshi tui chi mungtālākmana. Nganāshilāka, Japanese wui akhano chi. Chieina ishiwui katamnaobing china ngathumda manuhaowa. Ana phaptāhaoda ana hānga. Ina akha hānghaoga. Iwui shepshi tui hi nathumna khamanu chi i phaptāi, kha ina nathumli hāngngai pava, Varivarana Japanese ithumwui malei hi shepshi tui matuikhavai masemmimana. Shepshinaobingli Japanese tui matuikhavai Varivarana chi malei masemmimana. Athumna ithumwui tui matuikha mungtāmara, ina athumwui tui matuikha akhano chi chapchāna mungtālapai. Kha china khamataiya maningmana. Message chi convey sāhaira kada ana kahāng chi ina mamalaimana. Ithum kachikathāna shepshi tui hi ithumwui native khikha maningsālala, ithumna athum thāda mathālāk eina matuishapda leiakha, that's a big plus point. Mathālāka, songailāka. Kha katongali na kathem thāda, i kathem thāda ithum masāpaimana. Chieina chili excuse sālaga, ithum kasālaga chungkha lei, chi masāpaimana. Varivarana chang, chithāsik ja, Professor Doctor Gosoku Koyama chi, Buffalo Theology kapipa chi, aja, Austria chikun mati katamnaobingna, theology katamnao, awui theology tamda matamsāmara. Kachikathāna, ya, theology matammana, iva thangmet award maleimana, iva yurwui mangāli manganingtheimana, o iva smart masāmana, iva azak mamathāmana. Chang, excuse after excuse. Azakli, yaron kashokli yangsākha, Davidna awunga masāpaimana, Saulna awunga masāpaimana. Chang, kha Varivarana wuklungli yanga. Chieina Varivarana sāpaikhavai lei kaji atam tharan, Mosesli lapai, Jeremiahli lapai, awui sākhangatha̱li lapai, Varivarana azakli mayangmana. Kha Varivarana ali wuklungli yanglaga otram ngathumngasaka. Varivarana ithumwui alung ayar katheina. Chiwui vang eina Gideonli kapangkakhui hila, Varivarana chithāda kapangkakhuina. Gideonna awui ministry haokaphok hi risk taking. Ithumwui ministry li risk taking maleila, comfort zone eina otram ngathura jiakhava, ya, effective masāmara, success masāmara, mission fail sāphalungra. Khiwuivang khala jiakha leadership hiva, kala Varivarāwui otram khangatha hiva risk taking na. Example akha sāda shanaobingwui eina Estherna thikha thihaira, ringkha ringhaira. Chang, hikathā atam hiwui vang Varena ili, da Mordecaina ali hāngkhami chi ana masangkhuititlaga, hai, mashungngaira. Awungana invite masāla vākha kathina bichar sāi. Awungana invite masāla awungvula khavā atam tharan awui stick akha leida hānga, chi mangarān shokakha, ngalāva chi or mipā chi awungvula pai, sāthatki kajina. Kha, seihā sālu da Estherna, hikathā atamwui vang, iwui uncle na hāngkahai thāda, ili kachipamra, chiwui vang eina, ila seihā sāra, nathumla seihā sālu da, ramnao katongli seihā sāngasaklākna khavā atam tharan, awungana awui stick chi ngarān shokmida, chili yur ngatangkakhui samkaphangna. Chiwui vang eina, risk taking maleiakha masāpaimana. Mosesla pai, Estherla pai, Nehemiahla pai. Ithumwui context eina khuiung atam tharan Martin Lutherla pai, William Pettigrewla pai, William Careyla pai. Risk taking leilaga ungserlei. William Pettigrewna Ukhrulli kā atam tharan, hili kākhavai permission kapo atam tharan, chiwui atamwui political agent pana khi hāngla jiakha, Naga hiva, Tangkhul hiva, mikuirang ngarokda khaleiya miyurna, nana chili kathāda kāpaira khala, nana kālākra jiakha at your own risk. Government na tai makhuimirarmara, na thikha thihaira, ringkha ringhaira, nana risk khuira kālu. William Pettigrewna chiwui risk khuilaga, aja chi mangā eina ithum hithāda khanganing samphanga. Risk taking na, leadership hiva. Chiwui vang eina, leikashi ishi ngarābing, ithum, I'm nobody. Iva chila chila masāthemna, ya iva, da self pity hi. Ithum khalatta, ya, khikha masākhavaina kajipa hi, hi biblical masāmana. Hiya biblical masāmana. Self pity is a sin. Hiya moreina because it underestimates God's power. Varivarāwui sāshap pangshap chi, nana ina namtākahaina. Ithumna Varivarāli khorumeilaga, iva khikha masārarmara kha, chiya moreina, chiya masāpaimana. Ithumna risk kakhui atam tharan, Varivarāna ithumli somi. William Careyna kahāng thāda, attempt great things for God. Varivarāwui vang hakkamathā ot, kahaka ot attempt sālu and expect great things from God. Ithum chikathāwui motto maleiakha, church li chikathāwui ning phaning chieina church li ni maringakha, Maleimana, maleimana sākha, chiya church mareisanglākmara. Ithumna khorumda khaleiya Proho Varivara hiva khaleiya Varivarana, sāshap pangshapa Varivarana. Chikathāwui shitkasang chi masangkhuilaga mirin hi ringngasakngai. Aja Varivarana ithumli hāngda khalei, Varivarana, ina nathumli ngasomida lei. Achonthang ithumwui tharthei, yang fresher meet sāhaira, mi 40, 50 katamnao rāzangda lei. Khanuithot, arui ngathor kayākha rākāli khala i matheithura. Akshida nganingkāmila, achonthang fresher meet rākazangwui fresher bing chi kayākha lei? Kha nganingkāmi yangra, one. Ningshinaira, Varivarana somiranu. 40, 50 fresher meet sākahaili akhamang rāzangda lei, arui ngathor. Varivarana ithumli Varewui church li mazanrākha, ithumna ili tamshukhavai, ot sākhavai tāda khalei hi, seek ye first the kingdom of God. Varivarawui wungram maphārila, nawui kathem thangmeina phāra jiakha, nara makhung atam tharan khamasaina, phasārinla, manglārinla, khamasaina na hanungra. Yang, chieina, achava, khanuithotbing rākasāsi kaja, aja Varivarana nali apam hili chihorāda khalei hi, ili Varivarana chihorāda khalei hi, Varivarawui kharin leida mangacheealu. Nali ina ot mangā khalei vang eina, nali kahaka ot mangā yuikhuikhavai vang eina, nawui business la, chila Varivarawui ming tekmateikhavai. Ithum katongli Varivarana hohaokida, kuisam kachapla Varivarana kahona. Yang, katongli Varivarana hohaokida, kharin leida Varivarana chihokatāna. Chieina Varivarana, ning mateolu. Na mangacheealu. Kala na iya khikha maningmana, aiva ot katinao sāna, macheealu. Nali ina kharin leida chihokatāna da Varivarana ithumli apamli chihokatāna. Kala Gideonli kahāng thāda, he kapinga raimi, nali ina ngasomida lei, mangacheealu. Aja, ithum saikorana chikathāwui shitkasang masangkhuilaga, Varivarawui, Varivarana ithumli ngasom, yo, iva thāda nobody na da phaning ngasālamo, kha iva somebody lamo, Varivarana Gideonli kahāng thāda ilila hāngda leilamo, thākha i khipāli, khisāda ning teosi, khipāda, khisāda i wukhanangsi, khisāda i masātheimana jisi. Varivarali ithum kangkhuilaga Varivarali zangda kharing atam tharan, Bible li hāngkahai, nali talent 10 mihaila mashinakha, akhamang khalei paina faithful kasāpali mihaora. Nawui chi ngayarmihaora. Tangkhulli Varivarana special gift mi. Kha chi, Tangkhulna mashi kajinwui vangla, langsokhai vangla, yur jat katei, Tangkhulna atam akhali yangkateo kasā, khikha athum reikasang maleimada leikasābingna mangā kāmanlaga, aja ithumli supersede sāda lei. Ithumwui UPSC exam kathā, khayang atam tharan, yur jat kateiwui, tang, Pumeina kayākha shokda lei. Ithum Tangkhulna kayākha shokda lei, khayang atam tharan, ithum tammanda lei. Hili, aja khanuithot, ayarli pamda khalei ithumbingna, hikathā Varivarali pheisin sākhuilaga, mirin maringakha, ithumwui shitkasang mamasangkhuiakha, ithum khanuk tāvura. Chieina aja ngathor ina nathumli message mingai pava, aja, Israelnaobingli rekrekda khalei, Israelnaobingli Varivarana mikahaiya, cho Canaan ngalei hiya, seinu eina khuiru khalonga ngalei kho, ngalei tumlāk kahaiya, ringphā leiya da, nathum pānki jokthi ja apam hili nathumli ina tangkhamangwui eina, nathumli raopamwui eina hoshoklaga chipam mikahai kho, i maningla kateili nathum khorumshāra da hāngmikahai chi. Athumna malaikahai vang eina raopamli pangngasaklaga, Midianite naobingli rai rāda ngasaklaga, athumwui ringkaphā khamathān katonga chi sāshimānmihailaga, luithuihailaga, athumli khararramli pamngasak thāda, ajala, nala, ila, chikathāwui mirinli pamda leiakha, ringphā leiya da khaleiya. Yang, Bangalore hiva is a land of opportunity. Sākhavai songsaida lei. Kha nana chi maphākhuitheila, maphākhuitheila, aja ya khi sāusikhala, ya iwui ot hiva, tang chikathāwui ngayumtir kahai mirin okthuida leiakha, Varivarana hāngda lei. Midianite naobing chili ngararkhavai, ngasungkhavai, nali ina pangshap mihaira. Nali ina ngasomida lei. Nali aja Varivarana Midiannaobing chi hāngkahai thāda, ringkaphā lumkhalaowui eina, nana chikathāli ngahomthuihaida, nawui mirin makāla leida leiakha, aja ngathorva, nali chi sākahaikhavai, Gideonli Varivarana assurance khami, ina ngasomida lei kho, he kapang raimi da kahāng thāda, aja ithum mi avuli Varivarana hāngda lei, chikathāwui, nawui ringkaphā khamathān, luithuikahaiya, phasāwui khamathān khamarang lapai, ringkaphā lumkhalao lapai, khikhala, Chili Varivarana ithumli ngasungkhavai, arui ngathor Gideonli remind kasā thāda, nali ili remind sādalei kaji hi phaninglaga, aja Varivarana nali ili okathuili chihokharā hi, Bangalore li chihokharā hi, Varivarana ithumli shark thāda 6 inches khap khamakala okthuilu machilākmana. Varivarana ithumli 8 feet langmeikharda pāklaga Varivarana ithumli okthuikhavai, Varivarana ithumli chihokharāna. Aja nana ina ringda khalei hi khapkhawui mirinli Vareshi sāda leiakha lumashanna. Varivarana nali chi purpose wui vang, ili chi purpose wui vang, Varivarana masemmana, machihorāmana. Nana ina sākakhuina. Varivarana ajava, cho, shamatruli chihohaira kho, riyaklu, haksanglu, reisanglu kaji atam tharan, nana aiva thāda aquarium hili, glass eina chāngaili pamlaga thāda khap khamakala okthui kajiakha, the choice is yours. Shākhui kahaiya manglā saikorali Varivarana somiranu. Amen.